Ajá, acá tenemos un Mazda 3, motor 1.6, con problemas de ahogamiento. Se ahogaba el motor, se ahogaba el carro. Aceleraba bien, de pronto mal, de pronto bien, y así estaba. Pareciera que lo jalaran por detrás. Y tiene problemas acá el piñón BBT, está malo. Produce ruido y fíjense cómo se descarga. ¿Ya? Y la cadena también está estirada, ¿no? Entonces, esto es un problema que a muchos mecánicos pueden dificultar el trabajo, y sencillamente es el BBTI. Mucha gente le hace servicio inyectores, reemplazo de bomba de gasolina, entonamiento, sincronización, y el problema está en el piñón BBT.